so much for visiting us today. Thank you for having us. Hang up, man! Hvað þú að gera, gottinn minn? Gott að þú ert duglegur að boða óttinn þinn. Gefið þrek og orku, asturinn. Hann er það, nei! FBI, open up! Pancake. Hvað sagðið við mig? Kettari! Ég kalla ketchup eða Thomas og svo kettara. Nennurðu all jokes eitthvað að rétta með Tómasósuna hérna. Nennurðu all jokes að rétta með þessa helvita fucking Tómasósuna. Fucking treðu geppið. Fucking Maggi Mix Faggi. Réttu með þessa fucking Tómasósu núna.